Et au deuxième mandat du chef de l'État, je, je reste convaincu que l'agriculture va prendre une place prépondérante dans les activités économiques de notre pays. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi James wakunumona kabidi mu ditanu nulua ba bungi tuakidila mfumu wetu tudi bakaji balumu ne baluma ba balumu tulejayi bukola buetu ok mpindieu ndi musua meme kai bana banyi pe pabu bakula tshiluba. Ben, en premier lieu, euh, je suis venu d'abord euh, en équipe d'avance pour préparer la venue euh, du chef de l'État qui sera ici à Mbujimayi d'ici le vendredi prochain. Et en deuxième lieu, c'est aussi pour nous une façon de venir rencontrer notre base, pouvoir, vous savez que 2023 c'est une année électorale, pour pouvoir parler avec nos bases, voir dans quelle mesure stimuler la population à aller s'enrôler massivement. Euh, ici, l'occasion pour moi de leur dire que le chef de l'État sera dans nos murs le vendredi que, pour que nous puissions lui préparer un accueil chaleureux, digne de son rang. Il vient ici aussi dans le cadre pour passer les fêtes de fin d'année avec ses frères et sœurs euh, en famille. Mais écoutez, c'est la toute première fois déjà que je vienne euh, en Mbujimayi, ma province natale. Ben, je suis venu euh, en équipe d'avance pour euh, préparer la venue du chef de l'État et j'en ai profité pour euh, voir aussi ma base ici parce que comme vous le savez, je suis président d'un parti politique qui se nomme Essor de la République. Nous voulons porter le chef de l'État à la magistrature, magistrature suprême pour une deuxième fois, donc son deuxième mandat. Et nous travaillons là-dessus. J'étais venu mobiliser, j'en ai profité pour mobiliser un tout petit peu les, les membres, ma base ici. Et on va voir par la suite. Je vais connaître un peu aussi les difficultés qu'il y a dans la province parce que, comme je viens de le dire, c'est la toute première fois que je vienne à Mbujimayi, dans ma province natale. Donc j'aimerais voir dans quelle mesure, dans l'avenir, apporter ma pierre à l'édifice. Euh, sincèrement, il y a du travail à faire. Il y a beaucoup à faire. Et nous devons tous prendre conscience de cela. Que nous soyons natifs ou pas, et c'est le reflet même de ce qu'il y a sur toute l'étendue de la République. Et nous devons prendre conscience. Et je crois et je reste confiant qu'au deuxième mandat du chef, nous allons faire de grandes choses pour nos différentes provinces. On fera ce qui est nécessaire pour améliorer les conditions de vie de nos populations. Écoutez, ceux qui quittent, c'est à eux de voir. Ils ont été dans l'exécutif, ils ont vu que le chef de l'État est en train de travailler pour changer les choses au Congo. Et au jour d'aujourd'hui, si vous, vous me posez la question de savoir s'il a un mandat, un bilan à défendre, mais écoutez, il y a quelques années, on avait un budget qui était de à peu près 4 milliards de dollars d'après les estimations. Mais aujourd'hui, les prévisions qu'on fait, on est arrivé à pratiquement 16 milliards de dollars. Donc, c'est quelque chose qui est à l'actif du chef de l'État. Donc, l'année prochaine, en 2023, 2023 et les années à venir s'annoncent plus ou moins merveilleuses parce que avec un budget pareil, nous pouvons aujourd'hui ou demain utiliser à bon escient, en utilisant à bon escient, nous allons affecter cela dans les secteurs porteurs et je crois que c'est le début du développement du Congo. Donc ça déjà c'est un exemple. Si vous voulez, aujourd'hui il y a la gratuité de l'enseignement. C'est vrai qu'il y a encore des petites choses à corriger, mais le président a eu, appris, a eu beaucoup de courage pour mettre ça en pratique et aujourd'hui on sent que la gratuité est en train d'être effective sur toute l'étendue de la République. Et bien, on doit encore continuer à travailler là-dessus. Si vous voulez encore un exemple, je ne sais pas, il y a aujourd'hui les 145 territoires qui doit démarrer, qui a déjà en partie démarré, parce qu'il y a déjà des constructions des édifices dans les différents territoires et ça va bon train. Je crois que d'ici l'année prochaine, au milieu de l'année prochaine, il y aura déjà des restitutions. Vous verrez que lors de la campagne, on aura encore d'autres éléments qu'on va vous présenter. Et voilà, même le discours du chef de l'État à la nation, il en a parlé, il a parlé des réalisations et de ce qui est en train d'être fait. Donc on a un bilan, il a un bilan à défendre que certains n'ont pas, avec autant d'années qu'ils ont passé au pouvoir, ils n'ont pas su faire cela. Mais ils sont devenus des donneurs de leçons aujourd'hui, et ce qui est ridicule. L'UDPS, c'est comme l'église catholique. L'UDPS nous a tous accueillis, nous sommes tous les enfants de l'UDPS. Aujourd'hui, l'UDPS, c'est ma mère. Donc je dis que je travaille pour le chef de l'État, je travaille pour l'UDPS, je travaille pour le Congo. Et donc nous sommes appelés à travailler tous ensemble pour que le chef de l'État ait sa majorité absolue pour son deuxième mandat et qu'il travaille réellement pour le bien des Congolais. Donc on aura des députés. Le président peut se rassurer que Essor va lui sortir des députés, que ce soit nationaux que provinciaux. Là, il n'y a pas de doute. Actuellement, je suis en train de travailler d'ailleurs par ma fonction et de ma formation. Je suis ingénieur agronome. Et moi, je reste convaincu que notre pays peut se développer que par l'agriculture. Si on s'y met, on va arriver à des résultats parce qu'on est capable de nourrir toute l'Afrique avec tout ce qu'on a comme terre arable. Je ne dirais pas qu'on a encore les 80 millions de terres arables parce qu'on n'a jamais fait une cartographie des terres arables, mais on en a beaucoup, assez pour faire de l'agriculture. Et au deuxième mandat du chef de l'État, je reste convaincu que l'agriculture va prendre une place prépondérante dans les activités économiques de notre pays. Ngasa munga chimwene mubimpa bumulamai walu ngasa mwenzele muntu janu wa muntu nenu bena kasai unanganga nayi shala chintu chimwe tusangai ni ngasa wa muntu ni muntu ngase ngasa. Ngase ngasa. Vulukayi ne Tshisekedi wa Mulumba. Lelu malu ngavayi wenza Tshisekedi wa Mulumba ni kabena. Lelu malu ngavayi wenza Tshisekedi bamuambwila bamutuma. Isidore Kanana. Tshisekedi bamuambwila bamutuma. Emery Patrice Lumumba. Lumumba ngwakafwila bwa ditunga. Akanda mpinga. Lelu malu ngavayi wenza. Jamba jamba kulu kalaba. Lelu eu malu ngavayi wenza. Atolu fo mwamba kabanza mwakwangwaje. Lelu malu ngavayi wenza. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lelu malu adi wenza. Bana balonga tshana. Bidie bia ditunga bienda bibanda. Réhabilitation de l'Elikina. IGF. Kanyama Kasese. Kalamba Mbuji bia bungi. Yega yenda yihweka. Midimu mu ditunga yenda yenzeka. Anyi ngimbisha ingase. Kadi ngasa. Jera wanyu ngasa wanyu. Ngasa we. Kabanga wa bambuyi mwa miteu belingeleka. Ba. Anu ahampa kole. Abuloba digenga weyo. Udi bua kusomba ni muntu we kuyikila nenda. Kumusumbila lwangu kumuselela mukaji. Kumuhesha mudimu wa kwenza. Muntu wakumweka ko bantu. Muntu dushala no muntu. Abuloba mipa kusiporte mal papindala wakadima. Nzambi mwaka lombo wa milayi. Alpha Ntumba mwa Junior. Uri bua kusomba ni muntu we kuyikila nenda. Malaba muntu awuye kubanga jikwama. Uri bua kusomba ni muntu we kuyikila nenda. Malaba muntu awuye kubanga jikwama. Bugeni waleyo. Uri muntu wakutuchila chikashikiwa kwele chipiro. Yo yo yo. Kadima wa matumba. David Kadima Mulaya. Chabu wa Kanyinda Madeleine. Mama Jacques Mbuyi. Chimbombo Mwamba Nzambi. Ale Mukadi. Eye mena Nzambi. Ulimo wa kusomba ni muntu. Mifumo wa ditunga musomba ni bantu emu. Jose Mpanda kabanga musomba ni bantu emu. Akwabuka bene bita babwala. Kubikiri muntu ni ngwa moyo wani. E muntu ngwa bilamba. Abasha lo mukutungila tatwenda. Judas ke wakatungila Yesu. Ulubwa Tutunga malu bwa twetu lelo eu bana ba bana benu bachikunyima kwenu apa. Bakala ni mijimu. Okay? Kachi bwa twetu kwenza bionso abi tuchini bwa ku bwela mu executif. Hein? Kime makayanyi to. Aba be nansha bana bachi eu jini possibilité. Okai mufika ni majorité bakukala kuikala candidat. Na postuler. Kaji ni tujini bantu babiji basatu anu baku voter. Katona tukale ni ma voix. Mama nyanya. Kina ngwani? Ah, donc bo to tukala ni ba député. Anyi national, anyi provincial. Tuji ni ba kuikala ni ba sympathisant ni ba membre mu parti babonyi. N'est-ce pas? Tuji ba tuya ku enrôler. OK? Eh, ni tu voter ba candidat betu ba essor. Ba twetu ba bo baya ku députation nationale anyi ku provinciale ni baya kwa kula boetu twetu. Tujina kwenza mujimu hapa. Mujimu kai. Tujini bulaba. Nesha kinango. Bwalu kai katuna twenza tu tukona matala tu. Bwa chini. Tutu tuja matala abunye kwe kwesi. Kole. Tutu tuja matala bikole. Kaji. Nigala Matala magesi. iju fumina kwetu. Kubujimi. Majimi akwetu. Akwetu. Toi tujumeza majimi hapa. Bwa chini. Ah, bwalu tuju tuinjila anu batwanzela bionso. Tatu nani chento. Eh tujila anu matukonso. Lekela ikujila. Twetu bonso nituela nitukala twenza mudimu nitubanga mudimu mpindieu ok tudi tuplanifie ok twenza bukola essor tuikala ni badepute nationaux ni provinciaux bobu ni bakula bwetu twetu ni batuambulisha bua twetu tuikala tuenza madimi yetu apa ok tudi ni bua kukala tukona matala ni chomba ok ni bintu bikuabu bionso tudi ni possibilité katwena basua bivi to Hein? Kina ku Mbuji-Mayi njibamva mwana muteketa baba bangambila nonku eu ku Mbuji-Mayi kwe mumona makuta kuinjila kwa mbuji to we mwambula hey. Uju ajipinjia ku Mbuji-Mayi bivi bakati babunyi ah wamonyi namonyanyi Mentalite yetu ya mentalite yetu ya change bua tshinyi? Nzala. Bua nzala abu tudi tuetu bonso tudi ne bua kuenza mudimu bua nzala ijike. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ok, udi uluangana bua province wetu wa Congo mujima, kadi tuetu tudi ne bua kumuela bianza bua ye kuya kumpala. Tuetu bamushi kupeta manda wenda mubidi to kakuenza bidi udi musua kuenza bua Mbuji Mayi ni Kongo wetu ok si mwanetu mwanetu ye udi uheta eh? ye udi uheta tuenza bukola tuenza bukola apeta manda wenda mwibidi uheta aenza bienda Udi wenza bua Kongo ya kumpala, Mbuji-Mayi, Kasai wetu, Kasai wa balengela. Kushita diminu. Ah. Ye mwenza mudimu diba naya ni bamba ne mulubeu mwenza mvua mwenza mudimu. Mumu. Kinangwa. Mumu tatu. Kaji ye ke, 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 ke mwenza mudimu bimpa to ni bamba balubu. Baloji. Eh, yowa. Eh? Bantu chanana. Bantu chanana. Nudi basua batu batupenda To. Hein? To. Alors tudi bakaji balumu ni baluma ba balumu tuleja bukola bwetu ok twenza twenza bukola bua tuetu kubanga midimu ni twenza jimu nuambila lelu eu cipasa janyi utulu apasi namumanyi kadi mubanga kwenza midimu mikesa mikesasi tuetu bapeta badepute nanku awo ni basenateur ku essor ni bambua te pa wenda bualu ye muleja exemple kadi ye udi kwepi ku udps udps ki mamu wetu tuetu bonso eyo nongo yanyi udps ni mamu wetu katona banyema udps to tudi anu tuambulisha penda udps ni mfumu bua tupeta majorite ku parlement ki majorite buangata tatu eu luaku nunku bualu udi ne madepute luaku nunku eu Bonso abu badi batupose ma probleme ya bungi. Tudi basua lelu eu tuetu benza ma election mfumu apeta majorite absolue ne bantu badi bamunanga badi bananga Congo. Dinanga dietu dia Congo dikala kula kulu kua dinanga dietu tuetu kayetu. Tudi ne bua kunanga Congo wetu kumpala kua kunanga a ndi musua kuya ku Mputu. Ku Mputu waka ki kueba to. Ok? Mbuji Mayi ki kuetu. Tshinsansa ki kuetu to. Tudi bua kuenza bua benda. Tudi ne bua kuenza bukola buetu Mbuji Mayi aya kumpala. Ok? Ngela meji naya kudi tshiluba tshianyi tshia tshiangi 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 kadi ah nangumvu yanyi ah ndi musanka mpindieu ndi musua meme kai bana banyi pe pabu bakula tshiluba hmm? kadi source wetu singi hapasi ok bon ni tuenza bukola ndi musua kunumona kabidi mu ditanu nulua ba bungi tuakidila mfumu wetu mfumu wetu jina jenda nganyi mfumu wetu jina jenda nganyi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton mfumu wetu Tetu tudi basanka nebe bikole, basanka ne parti wa tuheshi bualu watedi mfumu wetu Tshilombo wa Tshisekedi muanetu ku dibele edi. Mpindieu tshintu tshimue ntshia ne, watuleji bimpe ntuka muakadile mu ditanu tutuenza muetu monso tutusensibilize kadi ntumona ekipe adi ubuele mu mu stade bua kunaya ndundu utuna ekipema tudi tukulomba ne udi utukebela ku tshilamba tshia tumueka hetu ya muinu manye ne aba mbena kampanda tuhatuka we muinu tujadika ne tuosiki bobo Janyi Mbuyi Mbuyi Mundele Didier ok Jina Janyi yo Janyi Jina Janyi Mbuyi Mundele Mbuyi mutoka. Mbuyi Mbuyi Mutoka ok Dijipasas Nanambi dijipasa Janyi Uji yeye ku UDPS ye ki eh, premier vice président wa Sénat hein utulu amatuko utulu apa utulu apa nujubo mmanya hein meme kijifika janja kumpala kajinga fiki kuyanya kwetu ok. Abonnez-vous. Partagez. Abonnez-vous. Abonnez-vous. Abonnez-vous.